Ko Tangaroa ko au, ko Papa ko au, ko Rangi ko au. He paki moana, he paki whenua, he paki rangi, tātou nei hoki he kotahi. Homai te pakipaki, he paki tangi a Māui! Tēnei au ko Māui Hopara, ko Māui Tipua, ko Māui nāna i hī ake te ika nui. Kei te rongo rānei koe i te mahana o tēnei korowai? He mea whatu nā te uri rangatira, nā Huria Matenga, nō Ngāti Tama, Te Atiawa me Ngāti Toa Rangatira, he wahine toa nō te wā o ngā pakanga whenua i waenganui i te Māori me te Pākehā. Nāna ngā hēramana Pākehā i whakaora i te painga o tō rātou kaipuke ki ētahi toka. Tērā tētahi ata o te kōanga. Kua pā te marangai nui ki Whakapuaka i te tauihu o te waka a Māui. Kei tātahi a Huria rātou ko tōna whānau. E mātakitaki ana i tētahi kaipuke e tītahataha ana, e tukituki ana ki ngā toka. Ka tūmeke a Huria ki te kite atu i ngā hēramana e tino raruraru ana. Arā tētahi e kau mai ana, e kawe ana tētahi taura. Te kī a tōna hoa tāne a Hēmi, me te tuhi atu ki te wai. Kua mau rātou, te kī a Huria. Mea, āwhina atu tātou! Mākere iho tana korowai, kotahi atu ki te moana. Ka tae a Huria ki te wai, ka tū ki te wai, kātahi ka rangona ngā auē o ngā hēramana, Ā! Ruku tonu atu ia ki te wai. Ka kite a Hēmi i te maea o tana hoa wahine. Ka karanga atu ki tana whanaunga. Hoake tāua e Ropata! Ka ātētēhia a Huria e ngā ngaru nui o Tangaroa. Heoi, ka kaha tonu ia. Nā te kāpene tētahi taura i tuku atu ki a Huria mā, ka whakahoki atu ki tātahi, ka takaia ki tētahi toka. Ka mau te taura i ngā hēramana, ka kumea ki uta. Ka hoki atu a Huria mā ki te āwhina i a rātou. Nō te taunga atu ki uta, ka uhia tēnā me tēnā ki te korowai o Huria. Heoi, ka tatari te kāpene kia heke iho āna tangata katoa, kātahi ka mau i a ia te taura. Engari, kua pākanikanitia te taura e te toka. Kia kaha tonu e tā! Kātahi ka whati te taura, ka rūmakina te kāpene e ngā ngaru nui o Tangaroa. Nōna tonu te waimarie kua pātata kē ia ki uta, ka kau atu ki te one. Āe rānei, kua puta ora mai te katoa? Ka tiro atu a Huria ki te moana. Kei hea kē te autaia i toia mai rā e koe? Ka rūrū te māhunga o te kāpene. Kua mate kē a Henare. Kua riro i a Tangaroa. Me he maunga te rahi o ngā ngaru e patu haere ana i te kaipuke. Heoi, ka kite a Huria i tētahi tāne e tū ana i te kaipuke e tāwhiriwhiri ana i tōna ringa. Arā, ko Henare! Kātahi ka horomia te kaipuke i tētahi ngaru tipua. Ka heke iho te tai, kua ngaro a Henare. Ka tūpou te māhunga o Huria. Ka rongo a Huria i te mahana o tōna anō korowai, he mea uhi ki runga i ōna pokohiwi e Hēmi. Ki te kore koe. Kua 10 kē ngā tangata kua ngaro i te rā nei, tana kī. Āta tirohia te korowai nei. Kei te kite rānei koe i te tuituinga o te harakeke me te wūru? Nā tōna māia, kua tuitui ngā hononga i waenga i te Māori me te Pākehā hoki. Autaia!